контрагынан үчүгэй толорор буолуохтаахтар сыаналаах. Бу дьэ атыы-эргиэн чуоппата тураллар. Постоянно кинилэр кэрийэ сылдьан оҥоро сылдьаллар. Бизнестери. Оннук була. Дьэ уонна ол эмиэ араас элбэх тутуу бөҕөтө оҥоһуллубут. Билигин дьэ биһиги ол Аал Луук мас диэки баран иһэбит. Хоччуоппа. Хоччуоппа диэн эрэ дьэ бу кэллилэр. Манна бу балаҕан иһин курдуктар бааллар. Бу эмиэ туора ураһа турар. Бу эмиэ дьэ туора. Ритуал иһин оҥороллор. Дьон ыалдьыттары көрсөр иһин. Дьэ бу үрдээх сүрдүк ыһыахтыы иһиргэ диэн анаан-минээн олох Аспаал суолун тэгэппиттэр сорох улуустарга, сорох нэһилиэктэргэ маннык дьэ ыһыахтыы иһиргэ дьиэннэр аспаал центральнай уулуссаларыгар аспаал суох буоллаҕына бу үөһээ бүлүүлэр онноор ыһыахтыы иһирдэрэ тиийэр гына дьэ бу аспаал суол уура сылдьаллара сүрдээн Туох ыспыттар дии бу бурдук ыспыттар дии. М Мегайдир. Помеха справа диэн Йорданиян главный уолунан иһэҥҥин командалар буолан кэлэн дьыллары көрөөччү элбэх буолла. Нөрүмүлүн тохтоон баран дьэ тахсаммыт ааллык маһы көрдөрүөхпүт. Дьэ бу сирдээх сирдик ааллык маһын оҥорбуттар. Зимой и летом одним светом диэбит курдук кыһыннара-сайыннара дьэ күөх дьүһүннээх буолар гына дьэ бу эрдэ сирдэ оҥорбуттар ини сийиэхэ таххан арыый чугастан көрдөрүөххэ ол оһуордарын бичиктэрин таһыгар былаана бу сир баҕайы эргэлэр оҥорбуттар. Хараҥаҕа уоттаах холбууллар. Манна хараҥа дьэ бэйэтэ освещениелаах хараҥа көрдөххө өссө буоллара буолуо. Уонна это бу чугастан арыы кырдык оһуордарын көрдөрүөм. Бу панеранан оҥороммун панера сирдэ сирдик бу бэйэтинэн уруһуйдааннар маннык гына бу оҥорбуттар хаһаннар специальнай станогунан буоллаҕа буолуо Ол дьэ арааһынай оһуордардаах уонна дьэ эмиэ эмиэ туостарынан манна дьэ буолуох оҥорбуттара дьиҥнээх хатын турарын курдук дьиҥнээх хатын ол оту бу умнастара туох материалы тугунан оҥорбуттара дьиэҕэ эмиэ тугу дьиҥнээх баайдык көстөр дьоло Каркаһа тимир этэ бастаан көрөрбө онтон ити Еще баата ола дьиҥнээх баайдык көстөр дьоло дьиҥнээх хатын турарын курдук киһи көрөр манна аны таһырдьа дьэ уонна бу сиэлинэн оҥоһуллубут арааһынай туохтар бөҕө бааллар дьэ эбэбит былаана ол көстөн турар барыта мантан дьэ олох киһи ытыһын үрдүгэр турарын курдук үрдээччи оҥоһук оҥоро ээ дьэ бу уотун күөһүн лаампаларын онну-маны дьэ оҥоро сылдьар киһи баар эбит ыйытабын да бу Умнастар ээ туохтарын тугунан бүрүйбүттэр ити? Туох материалы бу бүрүллүбүт туохтара? А? Стекловолокно диин дьэ. Ээ бу туохтара стекловолокно курдук мин ону маны эҥин араастаан таайа сатаатым даҕаны сатаан таайбатым. Аа ол умнаһа умнаһа буоллаҕына туоһунан бүрүллүбүт, а так бу туоҕа стекловолокно диэтилэр, ону үрдэ үчүгэй дьиҥнээх баатык көстөр эбит олох. Айыкка бэйэтэ оҥорбут тугун курдук хардары киһи көрөр. Аа, дьэ уонна манна дьэ бу уотун күөһүн оҥоро дьэ киэһэ хараҥа дьэ маны холбоотохтунна арааһына уотунан оонньоотоҕуна сүрдээх кыраһыабайдык көстөр буолуохтаах. Дьэ уонна ол иһин дьэ улахан трибуна көстөр. Элбэх элбэх киһи батан олорор сирэ буолуон сөп. Стадион холоро үс тыһыынча посадочное место диэн этэр буоллахтара манна даҕаны үрдэ элбэх киһи олорон уонна манна бу улаана эмиэ. Футбольнай поле курдук дьэ туох тугунан бүрүйбүттэр от күөҕэ газон курдугунан. Ол өттүгэр эмиэ ойоҕоско ыы ол сэргэ сытар эбитэ. Ол сэргэни эмиэ пока туруоруллар ини да буоллар сэргэ турар эбит. Ол сэргэни дьэ тиийэммин төһө да сытар буоллаҕына бу буоллаҕына дьэ арааһа манна иннигэр туора помост курдук оҥороору бэлэмнээн тураллар быһалаах. Маны дьэ тэггэттэхтэринэ манна дьэ тыл этээччилэр, баҕар эҕэрдэ кэнсиэрдэр игиннэр туруохтарын сөп курдук ОСБ материалынан бүрүллүбүт ботугар дьэ помост киэнэ баҕалаах. Уонна дьэ ол улахан сэргэ сытар эбит, ыраахтан көрөммүн хата тура илигинэ диэххэ дуу, баҕар мин дьолбор тура илигинэ баҕар ойуутун-бичигин көрдөрөргө баҕар табыгастаах буолуо. Дьэ бу Аал уоту оттунах оттуохтаах туохтар эмиэ бу үрдээх үчүгэйдик үчүгэй баҕатык толкуйдаан оҥорбуттар эбит. Дьон бөҕөтө, оҕо бөҕөтө ол кэлэн сорохтор репетициялыы сылдьар буолуохтарын сөп эбит. Сорохтор баар манна үлэҕэ-хамнаска эмиэ туора илии-атах буолан үлэлиир дьон эмиэ бааллара буолуо. Дьэ уонна бу үрдээх үчүгэй эргэни бастаан дьэ бу олох төрдүттэн көрдөрүөххэйин. Төрдүн көрдөхпүнэ дьэ бу үрдээх үчүгэй хантан эрэ дьэ маннык Суон маһы буланнар бу аллар өттө маннык. Дьэ уонна бу үрдэ иши сиэдэри сиэдэрэй оҥоһуулаах дьэ бу туора дьэ эмиэ бу ойоҕоһугар бу туора дьэ бу туора хахай тугун эрэ бытыктаах курдук туора дьэ куоска бииһин угун кыылын мэтириэтэ курдук көстөр уонна дьэ бу үрдэ иши орнамент оҥорбуттар дьэ уонна бу ат Ат төбөлөрө үс сиринэн дьэ өҥөйөн тураллар дуу, түөс эбитэ дуу өссө түөрт быһалаах көрдөхпүнэ дьөрү уонна бу үөһэ түө дьэ үрдээ үчүгэйдик дьэ маны улахан дьэ маннык маска сыһыаннаах маастардары специально ыҥыран аҕаланнар дьэ оҥотторбут буолуохтаахтар. Маны оҥорууга эмиэ боростуойда тахара тендер да биллэрилии буолуон сөп, быдьаайык буолуон сөп, маннык оҥоһугу оҥорор. Оннуттан ааттаах-уоллаах киһини ыҥыраннар маннык эмиэтэ сирдэрин уоттарын аһатан Бурдуктара үүнэн барбыт көрүй бу испыттара көҕөрдө ди. Грядканы көрүй. Бу кырдьык грядка эбит ээ. Пока мен маны өйдөөн көрбөккө. Бу дьолу бурдук ыспыттар эбит. Ону мантыктарын дьэ бу үүнэн дьэ күөх бу маннык көрөргүт буолуо. Арыы ол диэки бардахха арыы хойутук үүммүт эбит. Бурдук ыһыллыбыт диэн эттэ, ити кырдьык үрдээх сүрдүү үүнэн таххан эрэллэр эбит бу. Бу бу өттүгэр былаана бу искусственнай тэлгэтии. Бу өттүгэр былаана дьэ сотору өссө улаханнык үүнэн таҕыстаҕына хойутук үүнэн таҕыстаҕына дьэ олох алдьархай үчүгэй көбүс көнө ньуурга дьэ Үүнэн таҕыстахтара дьэ көрөргө сирдээх үчүгэй буолара буолуо. Эбэҕэ киирэр лестница оҥорбуттар ол аллара. Аа, ол эбэҕэ киирэргэ эмиэ дьэ Уга тиийэ барылла. дьоннор онно киирэн дьэ эбэни алаадьылаах эрэннэр сир аһатан көрдөһөн Аны ааттаан. ыллаана мантан где-то километр иһинэн муостабыт туруохтаах. Ээ, кэлин оннук федеральный суол. Быйыл үлэтэ хаалыахтаах, онтон тоҕо Бу ыһыаҕынан иин баар мэһэйдэппиттэрэ буолуо дьэ. Ол ол уҥуор маннык туох көстөрбөт да ол. Онтон бу итинэн Кентик трассатынан кэлэн иһэн ити ипподрому көрдүүппэт да. Ол өттүнэн Дьэ манна паромная переправа уже хайыҥҥа өттүгэр буолбакка дьэ. Уоҕатынан айдан таарыйбакка аһыахтаах. Киллэрбэттэр. Муоста тутулла диэн бу Николай Бусаров кэпсээтэ. Сотору кэминэн дьэ бу Үөһээ Бүлүү олохтоохторо дьэ сирдээн абырана буолбуттар. Уонна бу ыһыахтыы сирдэрэ кэлин бэйэлэрэ дьэ манна хааланнар ыһыахтарын ыыталлар. Онто кэлин эмиэ хаанар этэ. Баҕар эмиэ олоҥхо ыһыаҕын ыытыахтара буоллаа булу. Көстөр эбит, үчүгэй эбит. Хатыҥ дьаһдьаҕа сүрдүк көстөр эбит. Ол буллаана дьэ ол кыһыллаах маҕан полоса курдук аэропортара үлэлии турар эбит. Онтон таһынан харылаах бурлуокалаах күрүөлэрдээх. Репетиция буолаары турар. Бу улаана дьэ оҕолор бу репетицияланан дьэ эмиэ манна олоҥхо ыһыаҕар тэрээһин үлэтигэр кыттыһар оҕолор бу кэлэн араас формалаах, араас дьэ бары биир дьүһүннээх панамкалаах айан оҕолор, бейсболкалаах оҕолор кэлэн олороллор. Музыка бөҕөтө тыаһыы турар. Оҕолор дьэ эмиэ үлэ-хамнас бөҕөтө туох баар үлэҕэ барытыгар кыттыһаннар культурнай программа өттүгэр кыттаарылар дьэ хайыы дьаллар эбит. Ээ ол туох эмиэ баар эбит, ону баран сытабыт. Манна буоллаҕына Дьэ бу Николай Пускай отурдаата үөһэ Бүлүү кырдаайыта эмтээх сиэн истиэбит айахпа киирэн бу олох чачайаары гынным. Кырдаайы дьон алта дьигинэ кып-кыра размердаах буолуо даҕаны киһи күөмэйэ киирдэҕинэ олох тыыным хаатыраһыста бу дьэ. Тыын быһаҕынан нэһиилэ тыынам дьэ эмиэ өйдөөчү сиэдэрэй баҕа туох эбит уола туманна арааһа дьэ кулубалар диэххэ баҕар хаҕылыы тахханнар бу туохтарын олоҥхо ыһыаҕын туоҕун бэрсэр туохтарын дьэ манна араа анньар буолуохтаахтар. Ол этэ дьэ маан этэн аһарбытым курдук хортуоппалар оҥоһуллуохтаахтар. Уонна дьэ ол аал луук мас дьэ олох киһи чугастан көрдөҕүнэ дьиҥнээх ханта маннык буолуо эбит диэх курдук үчүгэйдик оҥоһуллубут эбит. Үлэһиттэр үлэлии-хамсыы сынньана олоро буолуохтара. Ол үрдүгэр да хаамай үрдүгэр да отуора төрт туохтаах көмүскэл диэххэ дуу. Манна биир кыыс кыра кыыс дьэ хата бу колесо диэни бу үөһээ таххар гына дьэ оҥорон Кыра кыысчата өйдөөн бэйэтигэр кыанар кыыс эбит быһыылаах. Бэрт үчүгэй улахан тутуулар буола тураллар эбит. Ити курдук.